Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipiyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad itinagan alay ka, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan alay ka, kat dispensaran na kuma no jakon inlanad ti address ko. Tiga puna, saan nga minan asabsabali kanyak dagiti masaknan iti pakasaritaak nga innak isalaysay. Jak ammo no kasano ti aramidag amang isalaysay, iso nga insurat kulatan dagiti eksakto a detalye, kat makaammo kayo lakuman amang ipino. Rugyak ti agsalaysay manang, idipimusay day dinanang ko, gapo iti kimpet ken kuana asakit. Agtawa naklaidi iti siyam. Maudin arabi abantayan tayo di bangkay ti inam, anak. Tatang, apay pinanawan na tayo ni Nanang. Amo ka na sakit da ito, Laika. Nga masapol nga agbalintaan na tibkar anak ko. Masapol nga aklunan ta ti amin. Masapol nga awatan ta. Nga awanan ni nanang mo. Kasano talaangan, tatang? Kasano akon?
Di kag danag anak. Saan ka baybayan? Tatang! Kasi tinakunakon. Nasakit na iti anak pasamak Laika. Masapol nga agbalinta na tibker anak. Agpadata nakasaksi iti rigat ni nanang mo. Gapo iti kimpet ken kwa na sakit. Nakakaasi. Tadanda ni makatawon na naidalit. Iso nga agbalinta kumaan na tibker Laika. Kasi tinakunakon. Adaak ditoy. Saan ka abaybayan? Laika anak, adalo man terabi. Apa yan nakaraing kapailan? Sa anak namin ang makaturog, tatang. Tiyak malipatan ni nanang. Kanayon ang malaglagip ko ni nanang. Oh my God, anak, tarakupan ka. Tatang. Nukasan nukasakit ti marikrik nam anak. Nakarkaro pa'y kanyak. Ngamin, day dinanang mo ti kadwak. Sipod pa'y binukol mi ti pamilya tayo. Tatang. Ididimtang ka kada kami. Napalalo ti kinaragsak mi. Ngamin, adan anghel mi iti day dinanang mo. Si kadayta nga anghel mi. Aging gaan nakaplan ni nanang mo iti sakit. Nga isutin ang idalit kan kuana. Sana may libakken ka dayta anak ko. Tadan na ako mo iti nagsakit day dinanang mo. Uwin, tatang. Amok dayta. Sa dinumantayan ni nanang mo, mamati ka naragsak day jay. Nang runakat na ipariknam kan kuha na tinalaos apa ng ipatag mo. Ngamin, inay-aywanam ni nanang mo hindi nakadalit. Iso ang mamati ak anak. Narikna na tinalaos apa ng ipatag mo kan kuha na. Kat day ta kumatipagbalinam nga inspirasyon mo. Tapno agbalin ka anatipkar. Tinalaos apa nang ipatag mo iti day dinanang mo. Kamusta kan, Laika? Betty? Lonely ka manen. Jack maliklikan, Betty. Amo matakaano laang api mo say day dinanang ko. Won nga rod. Among Betty, nagrigat ti mapukawan iti ina. Iswasi ka, rumbang lang nga ipatag mo mat ni mamam. Laika,
Nang ronak at makitkitak no kasano ti panangipatagkan ka ni mamam, no sukunan na ka di ti pagadalan. Laika, adda ak laang ditoy. Betty, I'm your friend. I will always be here for you. agyamanak Betty, agyamanak launay kan ka. Apay ngita ka lang ang nagawit tatang. Itay pa nga agururayak dito'y balay. Pasensyakan Laika anak ha. At dapat ngamin inasikasok. Anya day jay tatang. Okwa. Oray no ibagakan ka anak. Saan mo matla ang maawatan? Ubing ka pa'y ngamin Laika. Tatang, Ngamdi ka agdanag anak. Ikarik. Ipakaamok tumatlakan ka ti amin. ha? Angam no ita. Tsak pa'y mabalin nga ibaga. Takas itinakon-nakon. Saan mo pa'y ang maawatan? Sige tatang, adakan ka day ta. Ay, mabitlaang, isaganaan kan iti makan. Oray sa anin anak. Ha? Nang rabi akon. Iso adi ka nagtaktak pa'y nga gisagana iti makan. Maturog kakit din tani. Rabiin. No sa anak amariro manang Emmy, upat pa'y laabulan, manipod na itabon day di inak, idinang rugi amasansan amarabyan nga agawid ti amak. Naimbaglaengen, tanasapa na iruwamak ang mga ramid kadagiti trabaho iti unag ti balay. Kas kuma iti agluto iti makan, ken agisinop iti unag ti balay. Iso asa anak anarigatan nga uray masansan idin amarabyan ti amak. Takabaelakon ti agluto iti kanag. Kanayon nga ilakam ko ni tatang tunggal agluto ak manang. Ngam ti pagsiddaawak, saan mat amang mangan no kasjay asumangpet. Agingga iti dimteng ti gundaway, anasungbatan dagiti saludsud ko. Tanaamwak no anya ti makagapo, no apay nga adda nagbaliwan ti amak. Oy, Laika, agin enjoy ka? Wen Betty, agyamanak tainsurot dak ka ni mamam dito park. Okay lang. We're friends, saan ka di? Wen Betty, katagyamanak unay kan ka, taimbilang nak anasinidagayem mo, nga oray sa anak akas kada kayo anabaknang. Laika? Sa bagay, nasingpet ka ngamin. Naiduma ka kadagiti daduma abaknang. Saan ka amata pobre? Sika atalaga. Tila ibagbagam. Agpay so amin nga ibagbagak, Betty. Talaga amatas... Ha? Oh, apay, Laika. Betty, panawan ka ba ititoy, ha? Sa anak lakit din ang bidot. Ni tatang ko day jay.
nakapaspasugnod akon, Andres. Ni, apay ko mga agpasugnod ka ngay, Anita. Gaputa di mo matlatungtong pala ng tikarim. Anita, Kunam nga agdan natan kas agasawa, tabalo ka mutan. Nga maging gaita, kastoy pailaang ti set up ta. Ilimlimod ta iti anak mo ti panagkita ta. Anita, maawatan na kumamat. Jakla kaya tamaklat nila ikang anak ko. Nang runak at sumagmamanupay lang abulan. Manipod. Tunaktupay kat asika. Laika, anak. Anya ti aramidam ditoy. Asin ti kadwam. Inkuyog naktigayam ko, tatang. Ni Betty. Kadwami ni mamana. Ha? Sino ti kadwam, tatang? Anak ko. Kayan ayat nak ni tatang mo, neneng. Ha? Anita, pangasim. Bay anak ko ma. Tasyak ti mangilawlawag iti anak ko. Pangaasim ko ma. Makigidaan akon ka ni tatang ko, Betty. Sigurado ka, friend? Wen, sana bale, taagawid ka numutan. Sino dyan babae? Gayam na. Kasta ka di? Wen, Betty, nasingad agayam ni tatang dayjay. Naira na nagpasyar damot iti parke, kat nakita kida. Laika? Makigidaan akon ka ni tatang, ha? Tapno saan kayon mataktak ka ni mamam? Sige nga, Rud. Bahala ka, Laika. Wan, Betty. Agyamanak manan, ha? Agkita tantulaangan iji pagadalan. Naklatan, tatang. Laika, anak. Imbagayo agayam yu dayjay anana Anita. Kaslasaan mat. Anya ti kayat mo asawan, Laika. Itinakita ka lang ayo iji parke. Kasla, nalablabos kayo pa'y nga maagayam, tatang. Laika, anak. Aklonakan ka. Podno tinadlaw mo. Nalablabos pa yung gayam ta relasyon mi kan Anita. Tatang. Iso ti makagapo. No apay ang masansan na marabianak, anak. Masansan nga min agkuyog kami kaninanam nga Anita. Kunak tupay kat. Laika, anak. Sapay la ko matadinak kagura, ha? Total, nabayag mo tan nga awan day dinanang mo. Nasurok pa'y lang nga upat abulan nga awan day dinanang, tatang. Nabit pa'y laang. Ha? Kadagiti napalpalabas nga aldaw. Amasansan amarabyan ka nga gawid. Sa anak ang nagreklamo, tatang. Awan apulos tinangag mo kanya. Inka gumaak nga inasikaso di bagik. Nga uri inkarim kanya. Sakbayan na itabon day dinanang adinak baybayan. Laika, anak. No siyakla amay sa. Awan ti makunak. Tamok nga awan ti karbangak amang tub nga rita nyaman na kayat mo. Nagbit pala apanawan. Manipod pimusay day dinanang. Kasla nagbit mo tan analipatam ti inak. Apay ngay, tatang.
Naglalaok ti riknak iti daydi akan nito manang Emmy. Kayat ko ti agsangit, ngam linaplapdak. Tadyak kayat amakita ti amak ti panagsangit ko. Iti naganos nga edad ko, ingka gumaak a pinawada ti panagawat ko, tapno saan amasair ti rikna ti amak. Iti daydi matla arabii, inaklon kanyak ni tatang ana pagsaritaan dan kanina na Anita nga agdanada. Kat gapo taawan matenday di inak, inyawid nga rod ni tatang ni Nana Anita iti balay mi. Nakaungat ti lolok nga ama ni tatang ko, idinaamuan na ti panangisang petan ni tatang kani Nana Anita. Nga maawan matla tinaaramidan da, tanatulok ti kayat ti amak. Nga may sa abanag ti saan ko aninamnama, manang Emmy. Tangay ada ka matenlay ka. Si kanti agisaang itiin na poy. Ha? Nana Anita? Di mo ko na nagkadkad ka. Ha? Bakbakatan kan. Imposible adi mo pa'y laamo ti agisaang itiin na poy. Anyalangan nga ti among nga aramidan no kasta. Nana Anita? Jak matimbaga ajak amo tagi saang itin na puikat. Kat, anya pa'y lang arod ti aramidam ngay. Agdignay kan Imbagak lang arudan nga agisaang ka. Saan ka di? Uwan, Nana Anita. Agsukatak laeng. Takasangsangpot ko ang naggapoy ti pagat. Noan niya ti imbagak. Iso ti aramidam. Jak kayat nga addo pa'y lati sasawam. Iso ngalan, agisaang kapay nga umuna sakbay nga agpalas ka. Hala, agtignay kan! Adaw di mangmangig ko ajak magustuhan nga ramid agsuman kan kaapaw. Lolo? Agpaiso ka na, anauyong kan kati babae nga insangpot di duldog nga ma'am. Lolo? Di agpaiso, di kaya't ko amamuan apaw. Di kaglibak kanyak. Ibagam nun niya tagpaiso, tapnon na sapsapa mailintag ko tibidot ngay naramid kaya ma'am. Saan kayo ngagdanag, Lolo? Awan ti dakas nga aramidan kanyak ni Nana Anita. Anya? Ay saan ka mamati iti bagbagam, apok? Damo pa'y lapan nakakitak iti dadya babae. Narik nakaw nada gusto gali na. Kan kas iti nakunakaw. Adaw, timangmangig ko ngay bagbaga nagiti kaarubayaw, may papankun kwa na. Lolo? So asa anak amamati iti bagbagam. Amok nga gliblibak ka, apaw. Marikrik nakita. So mas dawak ita no apay masapul akalupam ti arami di agsyubad kun ka. Timbagpagak ka ni Lolo, Tatang. Sa anak ka nagsasao apulos, may papan ka ni Nana Anita. Agyaman naklay ka anak. Kung naklakit din no nagipulong ka ni Lolom. Kanayon nga ibilin day di nanang adakas ti agulbod. Ngam, inaramid ko. Tano imbagak ti agpaiso ka ni Lolo. Da kayo adwa ti agriri. Laika. Tiyak kayat nga agriri kayo ka ni Lolo, Tatang. Da kayo laangan tinabati kanyak. Tawan kat nga rudan day di nanang. Iso ajak kayat nga darum so asusik yu. Agyaman anak ko.
Di kagdanag, takasaritak na Anita. Bagbagak adi nakatratun nga alila. No siyakla amaysa, makaano sak tatang. Sikat ti pampanunutek, takat katawaan da kan dagiti kaarupa tayo. Bagay mo kanulaunay tinagan mo nga Andres. Taandar na kakanutiin sukat mo iti inak. Anya? Kasta ti bagpagadag iti kaarupa tayo tatang. Kanti may sapay ajak kayat kanina na Anita. Di ka na yun na panangiraman na iti day tinanang. Nukas di nga dadi na kayat kanyak. Masaksakitanak iti kas di tatang. Isasardengan na kuman nga iramraman day dinanang no agunget. Tadyak amo na anya ti maaramid ko. No mairamraman kit din ti agin inanan nga inak. Apay ngay, adi mo payla nalabaan dagitay murang mi kanitatang mo, ha? Laika! Ha? Pasensya kayo na Anita. Nagdalusak ngamin dito balay. Iswa. Pambar! Anay ko nana. Apay ang kinabildak. Gapo tasadot ka. Siguro, padpadam asadot jay inam. Ha? Imala ka siguro kan kuana niya. Awan ti mo yung agpadpada. Di mo iramraman ti inak na Anita. Pangaasim ko ma. Iraman ko no kayat ko. Awan ti maramidam. Demon isakit je dugyot nga inam. Adawan labas. Ha? Nana Anita? Diyos ko, naipakpak ti uno ni Nana Anita. Gapoy di pa nangiduron ko kankwana. Napatay kon sa amatan. Di mo ta nagkirin. Napatay kon sa amatan. Napalalo ti panagdanag ko iti daydi akan nito manang Emmy. Taimpagarup ko no dakasen tinagbanagan ni Nana Anita. Naimpaglakit din tanapukaw laeng ti puot na gapo iti pan nakaipakpak ti ulo na anatumba idi induron ko. Apaman asimangpet ni tatang ko. Nagsarita daadwa. Kat nangag ko a pinagpili ni Nana Anita ti amak. No ituloy dati agdan na kat papanawan dak, wano isulaangan ti pumanaw iti balaymi kat agsinadan. Nakasagana ak idi a makipagnaed kadalolok. Ngem nabang aranak idi siyak ti pinili ni tatang ko. Inggaed ko nga rod tinagadal aging gaan nakaturpusak. Iso nga ita, adamot ten natalgad at trabaho kat matultulunga kon ni tatang. Daytoy tipadas ko, toy pagayam mo, Laika. Pagayam alay ka, nagasat ka, tasika ti pinili ti amam. Adda ngamin dagiti na ipatuludan apadas, amas pinili ti masaknan tinagbalin amay kadwa akatakunaynay na, ngem ti mismo nga anak na.
Itultuloy mo pagayam ko ti agbalin anasayaat ken nanakem para iti amam. Ken para iti naranyag amasakbayam. Alakastan pagayam ko ket agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo dito'y programa tayo. Dagiti tugon iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a David, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a David, kat iti agdama addaak dito'y Taiwan. Kinapudno naman ang mga no awana kon dito'y lubong. No jak nakasarak iti tao nga iso tinang salaknib kanyak, kadagiti kameng ti grupo a pagbutbutngan iti damo a pagilyan a napanak. Awan panggap ko idi nga agabroad manang. Ngam gapo iti kinarigat ti panagbiag dita Pilipinas, nakigasang-gasatak. Rugyak ti agsalaysay manang, idi masansan adaguliton nak ni nanang nga agabrod, tapno sumaya at kano ti panagbiag mi. Tanya laangan ti panggap mo iti biag mo nga ay David. Sang kaibagaken ka nga agabrod ka, ngam dinak matikas kaso. Nanang, oray kaskasan o, adamat trabaho. Apay pa lang agabrodak nga eh. Manumatlat masusweldo mo nga iti trabahom, kurang payaparaken ka. Ha? Di ka pa'y makatulong ka na kami kanitatang mo. Amumat ang nagadutinas ka na bayadan. Laglagi pa nakasalda pa'y laang di kakaiso na atalon tayo asok-sokayan ni Tatang Mau. No da ka kuman iji abroad, mga no nasa katayon di nakasalda atalon tayo. Ngam natangkan mo't ngamin ti ulam, di ka dumngagapulaws. Isungawan lat amukon, mga no mapukaw ton kada tayo ti kakaiso na atalon tayo, gapaw iti kinatangkan ti ulam. Italaan ay kanta iti kanitong agkuyog. Nakanidliday ka pa, David. Pasensyakan, Carla. Talaga ngamin niya dati mang burburibur kanyak. May papanitian niya. May papan ka ni nanang. Apay nga minti inam aya. Anya tinaramid na. Ipilit na lat na nga agabrodak ka no. Ha? Kunak man no nalipatan ng dayta abanag. Sana pulos, Carla. Kat ita, tunggal ka sa rita nak. Sang ka idagulit na ti panagabrod ko kanon. Tapno makatulong nga kadakwada ka ni Tatang. Ni, kat na makatultulong ka mat saan ka di? Si kamot ti mangibakbakla iti amin agastos yu iti city services. Masansan pa'y amakitsenda ka tunggal agsweldo ka. Saan nga mo ni nanang dagita amar aramidak? Basta na niya ti mapanunot na, isulat patpat yun na. Awanin ti sabali. Apay ngay takalaang. Awan mo trabaho mitangal daw. Ngam narabyan ka nagawid. Pasensya kayo, nanang.
Ada ngamin kinasinarak ko. Asinaw, jay manan kayan ayat mo nga awan mo't serbina. Nga isupay nga igasgastusam. Apag saysaya nga may iti oras mo. Imbes ko ma at ipanangasikasom iti panagabrod mo ti araramidam. Unay kayo mo nanang. Daita ka di manan ti idukit yu kanyak. Namin ano mo tinadaras nga imbaga kada kayong awan ti panggap kong agabrod. Ay, awan mo nga roden Kaya riga mong tinaulaw ako riyat no di mo ipangag ti bagbagami ka ni tatang mau. Da kayo lang mo ti agganat ni agabrodak nanang. Awan mo ti bagbaga ni tatang. Kontento mo't ni tatang iti maitultulong ko dito'y balay. Hoy, David! Di nakmansong basong bata na kasta. Bastos ka! Apay, kasta ti sursuroken ka dyan, Nobiam. Nanang, pangaasiyo ko ma. Di yu iramraman dito ni Carla. Tawan ti ammo na itanyaman ang mapaspasamak kada tayo. Di kay kumamot agiraman iti tao nga awan mo't pa kay naigan na iti biyag tayo. Anya nga awan? Katnuday jay sa ababa iti manglaplapod kan ka nga gabrod. So nga ibagbaga ko ni tapay laeng. No day takaayan ayat mo nga agnagan iti Carla ti agbalin at tubeng iti arapaap mi kan ni tatang mo ang makaabrod ka. Nasaysaya at pa'y nga agsina kayo laengen. Ta ibagbaga kon saan may akayat day ta ababa para kan ka. Na, no sa klamay sa anak ko, awan anyaman na kanyak no anyaman ti panggap mo. Sa nakakaskan ni nanang mo, nga ipilit na ti kayat na. Amom day ta. Naimbagpay kada kayo tatang. May salaba nagtikid daw kang kada bed, baraw. Anya day tatang. Di mo ko makagura di inam. Ipagpagapumla ko man kanyak. Saan to ang mapasamak day tatang? Saan kayong magdanag? Oran niya pa itar aramidan ni nanang. Diyak to kagura apulos. Ikarik day ta kada kayo. Agsupadi ti ugali da tatang ken nanang ko manang Emmy. No kasano ti kinasingpet ni tatang, isumet ti kinasoberbyada ni nanang. Naimbag kumamet no para iti pagsayaatan ti amin ti kayat na mapasamak. Ngem saan met. Tijak pa'y kayat ka ni nanang, no kasjay akaguranak, gaputajak ipangag ti bagbaga ng agabrodak, iraman na pa'y akaunget ni Carla akaayan ayat ko. Banag apakasairan unay tiriknak. Naimbaglakit din, takanayon mo't abagbagaanak ni tatang ko. Itinaminsan nga ingkuyog ko ni Carla ijibalay, kastoy tinapasamak. Napuskol mo tirupam anya, balasang kao. Ha? Agasam, simurot ka pa'y ka ni David dito'y balay? Pasensya kayo nana. No'y manugutak nga ikuyognak ni David dito'y balayo. Kuna na ngamin akayat na kano amaya sa dagtirik nayo kanyak. Anya kumagay aga po, aya sa dagkotiriknakan ka, ha? Oray di ta na mo ta. Ha? Nana?
Iti kasayaatan nga aramidang balasang ko. Makiwindaswas kalaangan iti anak ko. Tapno awanan ti manglaplapod kan kwa na nga agabroad. Nana, jaklaplapdan ni David nga agabroad. No talaga akayat na ti agabroad, jak to pulos lapdan. Ay, di ka naglibak. Amok! Sikat ti makagapuno. Apay asaan akayat ni David nga anak ko ti agabroad. Iti ababa sa Rita. Sikat ti manglaplapod kan kwa na nga agabroad. Anyan ni Nanang. Diyak lang pagaro pa kastat imbagbaganakan ka. Kabayatan ti kaadata idi balay. David, Apay adi mo imbaga kanyak itay. Tadata pa ilangan di balay. Tapno kinasaritak ko man ni Nanang nga nakasango ka. saan kumot nga itulok ang mapasamak ti kasta, David? Carla, Ad-adan akaguranak ni nanang mo no komprontaram ang nakasango ak. Iso ajaklat na nagtagtagari. Kat kidawakan ka, David. Saan mo lakuman asitaron ni nanang mo? Gapula ang itimbagakan ka. ngam Carla. Pangaasim, David. Ikarim kanyak. Saan mo akomprontaan ni nanang mo? Gapo itimbagakan ka. Taiti ka nitong aramidam dayta. Ad-adan akaguranak dayjay. Ad-addamotan nga ipilit na ti kayat na kat di nakantupulos sardanganan. Tandaan am dayta, David. Pagsasawan na, gapulaang iti panang pilit ko kani David nga agabraud punsaw. Sabrina, saan ka pagsasawan? Ibagbagaklaan kun ka, asaan na rin mga pilitom ni David iti may sa abanag asaan na mo Kayat na! Anya kita saanan. Agduado lang nga agabraud, tanaplapdan diag raraman anubyana. Ay, dahi tapay iti may sa. Apay nga iraman mo di agul uli makakaayan-ayat na. Awan mo ti madingar aramidon di kaayan-ayat ni David kun ka. Dayjay nga rod asayot, ti maglaplapod ka ni David amang tungpal iti kayat taparakan kuana. Kayat mo laang Sabina. Di nakiramraman tano siya klamay sa. Kuntento ak iti maitultulong ni David dito'y balay. Nagakikid batan di pa nagpampanunot mo si Kapunsaw. Kontento kan, ani David ti mangbaybayan iti gastos dito'y balay, kan agpalengke no agsweldaw. Day talaang, kontento kan. Walangan mo nga bero kakiti di nakabailan nga ipaay. Iso nga rod, apil-pilitak nga agabrod, tapno mailong aw na tamat iti rigat. Iso mabalin ka day, di na kontraun iti kayat kaw. Tulungan nakit day ang mga lukoy ka ni David nga agabrod. Ta iti ka nito ang maalukoy ta nga agabrod. Siguradaw, guminawan ton ti panagbiag tayaw, naawatam. Rabi ka manan asim mangpad si ka David. Kaduam manan di garampang a babae. Anyan Nanang. Unay mo tandi kasta pa nagsasayo ka ni Carla kaayan-ayat ko. Nay, anya ko mangay ti dakas na iti imbagak kat agpay sumat. Awan ti kinapod no day tangay bagbagayo Nanang. Saan nakasta ni Carla? Di mo man di sakit na dya babae. Siyak ti rumbang adanggam, ta siyak ti inaam. Siyak ti nagrigat kan ka iti siyam abulan, kan nang padakkel kan kakalpasan ka nga impas ngay. Iso di mo isakit na dya babae. Saan nakasta ni Carla kung naklangarudan Nanang?
sardengan nyo kuman ni Carla, tawan mo ti dakas nga aramidan na kada kayo. Diyak to sardengan day ja babae. Ta iso ti makagapo iti saan apan nakatuloy ti arapaap ko paraken ka. Nagtong palak iti kayat yo. May kariyo ka di sardengan nyo ni Carla? Kataramidam agabrod ka. Tapno sardengak day ja babae. O sige nanang, mayat akon. Umanugot ako niti kayat yo. Basta ikariyo asardengan nyo na pagsasawan iti awan mo't kinapudnunan ni Carla. Mayat akon iti kayat yo. Iti ababa asarita manang Emmy, impagnak ti amin a dokumento a masapul ko para iti panagabrod ko. Nakagtengak nga rod iti pagilyan nga agdinamag nga ayan dagiti mapagbutbut ngan a grupo. Kat kaya rigak tinagkatang-katang ijay kadagiti damo abulan ko. Takinapudno namanang linokonak ti recruiter ko. Aginggang adamay sa agrupo ti lalaki a nangalakanyak. Nalaungas ti panagyaman ko iti daydi akan nito, taimpagarup ko ket nasaya at ti grupo a natumpungak, ngem nagbiddutak manang Emmy. Di tangaruden anang rugi ti kalbaryok, tadagiti lalaki gayam a nangalakanyak, ket kamong timay sa mapagbutbut ngan a grupo iti dayjay a pagilyan. Diyos ko, anya grupo tinangalakanyak. Apay ngayon pupok dakmatan. Mga ano patayin dakmatan dito eh. Diyos ko, diya ka muna niya ti mapasamak kanyak dito eh. Italakon kun ka ti amin. Diya ka muna niya ti pagbanagak dito eh. Kat no bilang ta ipulang kun ti bulod ko abiyag. Da kayo lako man ti makaamu ka dagiti mapanawak. Nang runa ti inak. It's no Filipino guy. Siyak sama ti sapsapulin ta asino man nga day terwar ti silit nga ayan ko. Anya nga ta ti masapul na kanyak. Anya nga ta, Diyos ko. Illegal aliens here in our country. Please, don't hurt me. It's not my fault, sir. I did not expect a lukundag. Please, kasyandak kuma. Pangasiyo. Kasyandak kuma. Kasyandak kuma, please. Oh, so you are reading for my pity. You don't want me to hurt you. Yes, please, don't hurt me, please. I have family in the Philippines. Please. You Filipinos are very dramatic. You always ask for pity, but you are hard-headed. You always break the rule. No, please believe me, sir. I really don't know that I was fooled. Please believe me. Don't hurt me, please. Please, sir. Please. Don't hurt me. Okay. I will not hurt you. But you need to do everything my people ask you to.
If you don't do what they say, I will personally kill you. Sir. Do you hear me? You understand what I say? Yes, sir. I will do everything. Just don't hurt me, please. I will do everything. I will do everything. I will do. No, Jack Mariro. Dua bulan na nagtungtong pala kiti amin na papaarami da kanya kiti dayto a pag-iinuman. No labsen tag sarita. Binaboy da kon ditoy. Naimbag ko mano pa imaanda kiti kwarta. Ngimsan mat. Ngamagano sak. Tinapatagkat si Bibiaga. Tinapatagkat sa anda kadangran. Tano kasta ti mapasamak. Ang mga nudjakon mabailan ti amin. Hanyan ti kasto yan nagpanagag. Una yun. Basol ni nanang amin da ito'y. Saan nga pwede kinaambisyosa na. Saan kumamot ana ipasungal-ngal iti kasto yung sitwasyon ko ito. Saan kumana baboy. At dalat ako madayaw kung an na kaging gaita. At ako malatat. Yo, come here. Di pa nakaliter dagiti lalaki na halakanyak. Ay pan nak. Apay nga ta. Did you hear me, idiot? Makaungatan. Umasidag akong kankuana. Tama nga nun niya. Iti aramitan na kanyak. You are very lucky, you pig. Huh? What do you mean, sir? My business partner, who happens to be a Filipino, seems to know you. What? He saw you performing a while ago. He told me he knows you. Sir? He also told me that somebody's looking for you. So he asked me to let you go. He convinced me, actually. So you are lucky. I will now set you free. Thank you, sir. Thank But you. you remember this. Do not tell anybody about us. If you do that, I will hunt you down and cut your head off. Do you understand? Yes, sir. Yes, I will not tell anybody. I will keep silent. I promise you that. I will not tell anybody. I will keep silent. I will not tell anybody. I will not tell. I will not tell, sir. I will not tell. Kaya rigak tinakaaon iti nakailibsungak ako munoy iti panagriknak iti daydi akanito manang Emmy. Nupay kasta, nagtalinaad ti panagtibayo ti barukong ken panagdanag ko aging gaan sa anak a nakaruwar iti pasdek anang ipupukan da kanyak. Nang runa pa'y taidiin lugan da kainruwar iti daydi a lugar, nabarabadan dagiti matak. Urayak la nakaisbo iti pantalon ko iti daydi akanito. Tati amok, inalilaw naklaang ti pan nakalider da. Ti impagarup ko, kampay idi awaya-wayaan dak, ngam isalvage dak gayaman.
Ado ti simken ti isip ko kabayatan ti panagdalyasat mi nga imadayo iti dayjay a lugar. Sa akla na bang aran, idiindi sa agdakon, sadak pinanawan. Diyak mo't ammo no naigagaraw no talaga aplanado. Ta iti nang idi sa aganda kanyak, adda tinakitak alalaki iti saan unay nga adayo, ket iso tinagpatulungak. Nakaskas daaw manang, tanaglakanak at tinulungan dayjay a tao. Ket iso tinangkuykuyog kanyak, agingga ang nakaluganak iti eroplano, ket nakaawidak dita Pilipinas. Insalaysay ko ti amin kadagiti dadakkel ko. Ngem anyan, takasladinak pinati ni nanang. Ket kas idi, pinilit naklatta ang nag-abroad. Naimbaglaangan manang, ta iti may kadwa pa ng padas ko, napagasatanak, iso nga daak ita dito'y Taiwan. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, David. David, pagayam ko, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Anyan tinagbanagam. Husto ti kunam adandanikan, ngam nagasat kalata, tanapagbaligyan daydi apagteng iti biyag mo. Pagbalinam nga inspirasyon daydi apagteng, tapno nakarkaro at tumibker ka, ket madairam ti anyaman a panubok adumtengken ka. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan a Franco, nga iti agdama ket adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Franco latan ti yawag mo kanya, ket iti agdama, adda kamin dito'y Canada kadwak ti pamilyak. Nag-migrate kami ditoy, kat agarop 5 atawanan nga agnanaed kami ditoy. Saan a panagpanakkel manang, nagtaudak iti adda kabailan na pamilya. Ngem si papanakkelak amang ibaga, at ikaadami ita ditoy Canada iti pamilyak, kat nagtaod iti bukod ko alinget, ken panagsalukag. Nakababain man nga aklunan, ngam naalikutag ti amak, no babae ti pagsasaritaan. Kat aklunag matlaeng nga ada kakabsat ko iti sabali nga ina. Ngam ket di, si syaklaeng ti anak damamang ken papang. Rugyak manang ti agsalaysay, ididinutukan nak ni papang at tumulong amang ipataray kadagiti negosyo ti pamilyami. Madlaw na bambanog ka, iho. Narabyan ka pa yan na nagawid. Kapilitan, mamang. Tamasapol nga adalag ta amin na pasikot-sikot iti negosyo ko ni papang. Nasaya at day tangar aramidem. Kan naimbagmat, tay manugot ka at tumulong amang imaton kadagiti negosyo tayo. Tanon ni papang mulaangan, awan latamukon. Ang mga ano maibos iti nagdudu maababa iti amin ana ipundar tayo. Namnama ka di mo tultuladon ti aramid ni papang mo, iho. Sana nasaya at ti kasta. Kasayaatan matlaang numay sa ababa iti pangipaayam iti atensyon ken panagayat mo. Mamang, di mo tultuladan ni papang mo nga agkaiwara ti putot na. Mangibabain. mamang, awan ka din tinamnama o maurnos kayo pa'y ni papang? Anya ti kayat mo asawan, iho.
Tartari gagayak daytay na uli magkapanagbiag tayo. Daytay saan kayo kuman nga agap-apakan ni Papang? Saan mo nanamnamaan dayta? Tayti ka anuman, saan kami na maurnos ka ni Papang mo? Agyaman kalaangan, tauray kaskasano. Jak pagtaltalawon diti balay di amam. Tadyak kayat nga damakuna dagiti makamam mo kada tayo. Anyan, damo ti sa bali, naurnos tayo. Ngam ti sa andang amo. Awan ti gundaway asaan kayong agapakan ni Papang tunggal agkita kayo. Talaga na puskol matiro pa man niya, sika Amado. Kanya manin ay ati parikot mo. Ha! Damagang pailaang? Agdadata asika ti parikot ko. Apoy nga minapagparikutan na kaya. Di kalain to na rin noon yaman di pakasaknam. Apoy asyak di kanayo na makikita. Gapo, tanapuskol ti rupam Amado. Benita, Amo ka naggapo ka manan iti ayan ti sabali a babaeng ngam simangpet kapailaang dito'y balay. oh, no kayat mo, di ako nagaw-awid dito eh. Tapno niya. Tapno maibutak-tak ti kinalanggong mo. Tapno maamuan ti daduma asaanan anasaya at ti mapaspasamak iti nagbautan ta. Amo maalikliklikak a maibutak-tak asaanan anasaya at ti panagdanata. Tanakababain ka dagiti makamamo iti pamilya tayo. Amom, Benita, naggulo ka kasarsarita. Iso mabalin ka di. Baybay anak kun nga ginana. Nabanugak. Kun may sa parbangunan. Makaistorbo ka. Iso nga agsardeng ka kuman. Kit niya talaga ti babay mo sa Amado. Oo na yan. Puskol na talaga ti rupam. Talaga saanan nga agbaliw ti kastoy sitwasyon mi diti balay. Awanan, talaga saan ka nagbaliw. Oray parbangonan. Do saan la may Saan lata malaptan ti panagapadag iti dadakal ko. Napayag ka na pinagkalaw di ti balay. Oray saanin na sumungsungbat ni Papang. Agsaw ka. Sumanaulat ta ni Mamang. Babain ka. Nalabsan dag sarita. Ayan ka talaga. Kisutimang provokar iti apa. Utot mo. Sapay saan na maawatan noan niya talaga ti kayat na. Babain. Ayan ka lang. Kasurun na ti aramid ni Papang. Baliw. Ngamno karitan ni Papang saanan niya agawid diti balay. Madlaw di namat kaya't niya aramidan ni Papang ti kasta. Ni. Nagsarda nga na sa manao ni Mamang. May tuloy kong taginala. Tanauli makantag lawlaw ko. Oh, apayakas ta tilang amiho. Madlaw anapuyatan ka. Rumbang ka di pa adamagan nyo, Mamang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Franco? Mamang, kasanodyak mapuyatan. Kat parbangunan, mangmangag ko paila nga pagsasawan nyo ni Papang. Ha? Kasano ko Aron bang lapag sasawak di amam? Tadyak magustuhan tar aramidan na. Kunak man no naawat yun ta amin, Mamang. Kunak man no tilangan na patagkada kayo. Kat maprotektaran nyo ti reputasyon ti pamilya tayo. Ha? No talaga naawat yun ti sitwasyon tayo. Saan ko mga rudan arumbang akanayon kayong agpungpungtot tunggal makita yun ni Papang? Saan ko man, Mamang?
Tati kinariribok ti pamilyami, Manang Emmy. Kang runaan asaan ang maaawatan ti ugali ti inak. Takagurgura na ni Papang, gapo ta babaero ket ngarod. Ngam di namat kayat apumanaw ti amak, iti balay mi. Tati rason na, nakababain ka no amaamuan dagiti nasinged agagayem da, asaan dan nga in good terms nga agasawa. Diyak man kayat ti paapektaran, ngam talaga at ikasta a sitwasyon ti pamilyami, ti kang runaan apakariribukan ti panunot ko. Tilaangan pagalaliwak sayak manang, kat ti panagpalpalabas ko iti oras iti inuman. Partikular iti may sa aklab, anang isurutan kanyak ti gayem ko, iti naminsan adaras. Talaga magusto ak tagpalabas iti oras ditoy. Oray kaskasan no. Malipatak ti pakaburibura. Ha? Mabalindag tugaw iti abay mo? Ha? Siyak ni Hazel? Di kagdanag. Nadalos ti dakulap ko. Saan amarugitan ta imam amakialamano kanyak? Franco tinagan ko. Nice meeting you, Franco. Agtugawa ko ni ti abay mo, ha? Miss. Hazel tinagan ko, kunakmat. Nalipatam ka din adagos. Imposible mo't nagkabaw kan, kat madlaw nga ubing kapay. Joke lang. Di ka ko ma-offend kanyak, ha? Oh, kasta, agisam ka. Saan mo abagay ti nakapormal latan? Agisam ka. Taad-adda nga agminar ti kinagwapom. Parbangon kan sa mananasimbang potitay, Franco. Wan mamang. Jack ilibak. Masansan ba ta na parbangon no sumangpot ka? Sa dino ayat ipapapanam, iho. Agal aliwak sayak lang mamang. Agpalpalabas iti oras. Pagpampanunutan, no anya dagiti kasayaatan pa maaramid para kadagiti negosyo tayo. Sigurado ka? Wen mamang. Anyat pa nagkunayo ayang aramidak. Anyat amok. Ang mga nutumultulad kamatan iti amam. Ha? Amo madyak kayat ama ibabain ti pamilya tayo, Franco. Isa ano addaman madingan. Awan ti madingar aramidak mamang. Di na kumamot pagatapan. Kaya't ko lang ti makasigurado, iho. Ulitag. Diyak kayat nga agaramid ka iti pakaibabainan ti pamilya tayo. Iso ano anyaman ti pakakumikumam. Siguradom lang apara talaga dayta iti imat matunam a negosyo tayo. Di ka agaramid iti pamkwatak agpungtutkan ka. Kabisado mo no kasano ang makapungtutak, Franco. Iso at anangem ti amin agaraw mo. Gusto nga tati inaramid ko. At next ko ni Hazel. Kat kinid daw kong agsarak kami itirwar. Saan kat nga iti pagpapaayan na aklab. Amangan kat no sa balin tinagawatan na iti panangawis ko kan kuha na itirwar. Tapay kat saan mata nagreply. Isugaya man din nagreply. If the price is right. Ha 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 ha.
Kaya't kada asawan da ito asaan na makisinarak kanyak no saan ko abayadan. Sa bagay, napindas ni Hazel. Aklunak man no saan, nakayawan ak kankwana. Nga masapol alapdak da ito ariknak. Tadagitikas kankwana. Sigurado asaan lang asyak ti sumursurutan da no bilang. Tinapatag langit makaaliwak sayak no kadwak na Hazel. Tauray no kasya nga itila ang club tinagamamuan mi. Ada serbina kasarsarita. Saan asinsinan dagito opinyon na may papaniti nagduduma abanag. Ken kasla daam mo na may papaniti negosyo. Madlaw di adal. Ngam no apay akas ti trabaho na. Replyak. Ibagakan ko anang awan parikot iti kwarta. Basta agsarak kami adwa. Virgin ka? Apay, naklaat ka? Di mo namnamain nga dapay kas kanyak nagpapaay iti club? Hazel. Di kag na nagfranco. Noam kam nga amang ano ikamat ko kan katibagik akas iti daduma. Sana mapasamak dayta. Namam mo na nagpapaay iti club. Mabalin nga i-table ti asino man a customer. Amok ti pagluglugarak. Iso anam na maag atong palamot ti karim agatad a nagtulagan ta iti text. Di kag danag. Ada may sasaok. Noanya tinagsaritaan ta. Matungpal. Diyak lang amin Pangaasim, saan mo na dakamatan? Nalabit ang nababatiki tayo kadagiti kas kanyak ngagpapaay iti club. Ngamsan kayo mapabasol? Oh, anya. Kayat mo kadipay nga agtali na agta diti hotel? Wano, palubusan na kon, ta sumrakak pa iti pagpapaayak. Isupay mo timat gadak. Hazel, no okay lang ka, dito'y ta kumapay. Kasapulak ti kasarsarita, iso ako yugan nakpay kuma. Mamati kayo man wenno saan. Talaga a virgin a nagunod ko ni Hazel ana amamok laang iti club manang Emmy. Talaga nga adayo iti ninamnamak tinaduktalak. Tano addaak iti pagpapaayan na, madlaw ana asidag kadagiti customer. Tidamo a panagsarak mi iti ruwar, nasunutan a nasunutan. Agingga anarik naklaangan nga agayatak ken kuana, itilaksid ti kasjay at trabaho na. Impudnok tiriknak ken kuana, ngam iso a mismo tinagkuna, nga amangan no makmakla at aklaang. Tadagiti kanukas ken kuana, imposible a seryoswan ti lalaki, nang runa pa'y tikas kanyak nga adda kabailan na iti biyag.
Tilaangan pakaragsakak manang Emmy, nadlaw ko ang nakarkaron asim mingad kanyak ni Hazel. Kat imparik nana ang napatagak matkan kwa na. Naamamok pa'y tikabsat na manang Emmy. Magustuhan ka ditin regalo kan ka, ikay? Wen, Tito Franco. Thank you. Oh, kumusta ti panagadal mo? Okay, Tito. Awan problema. Very good. Nakaayayat ka talaga nga ubing. Nasingpot ka pa eh. Thank you, Tito Franco. Ikay, ingka maturugan. Adapay klase minton bigat. Sige, Manang. Good night, Tito Franco. Good night. Pasensya ka na itikabsat ko ha. Dagulit. Awan na nyaman na Hazel. Maragsakan na kiti makisarsarita kan ko na bibo nga ubing. Husto day tangay bagam. Iso nga ipatpatag ko unay. Nang ronak at ulila kamin adamang. Tilaangan tangtang dana kakadwami dito pagnanaadan mi. Ti pangitaltal kakan kwa na. No sumra ka kiti trabaho. Hazel. Oh my God. Itulod na ko niti pagpapaayak. Tapno makaawid kan, kat makaina na kamutan. Asino ti babae a paglulukwam, Franco? Mamang? Di ka makapaglibak kanyak. Amok nga da babae a paglulukwam. Asino day jay? Ni Hazel day jay, mamang. Adda relasyon nyo. Mamang? Pagdamdamagan ka. Karelasyon mo ka di. Jay babae nga agpapaay iti club. Mamang? Oh, abay anak laat ka. Di amom, jak maduktalan ti kinasya sino ti babae a paglulukwam. Mabalin ka di, mamang. Nabanugak. Pasensya ka yun. Ngam kayat kunti agina na. Tagayam tinapasamak kada kayo iti inam. Wen? Ngamawanan yaman na Hazel. Nairwama kon ka ni mamang. Kastimot lang titrato na ka ni papang. Saan mo nga ikaskaso tinaibagak ka na pasamak? Saan ang mabalin saan nga ikaskaso dayjay, Franco? Ha? Inam dayjay. Umanugot ka kadi amadaan kayo iti susik. Gapulaang iti panakisarsarak mo iti kaskanyak nga agpapaay iti club. Please, Hazel. Saan ka kumangagso iti kasta? Pang-asim. Di nakpagdanakan, Franco. Saan asyak ti panunutam? Tinapatag kat ti relasyon nyo iti inam. Anya ka kadi. Di kagsaw iti kasta ko nakmet. Ibagbagak lang ti agpaiso, Franco. Masapul nga agamiris ka na imbag. Imposible man nga isukat mo iti kaskanyak ti pamilyam. Tinaalwan ang panagbiag mo. Hazel, ay-ayatan ka. Ha? Mamati ka man no saan. Ay-ayatan ka. Awan bibiyang ko noon niya kapay. Noon niya pa'y ti trabaho. Noon niya man tinaglablabasam. Franco. Siyak ti makaamoy ti pudpud no akin na siya asinom. Siyak ti nakapanak na kita amin. Iso nga uray idurunak nga umadayukan ka. Diyak to aramidan dayta. Awan mo't bibiyang ko iti bagbagaman na alwan ang panagbiag ko.
Kabailak ti tumakder iti bukod ko asaka. Babay ni ti panagsalukag ko no kayat ko. Gampang nga asim. Taaklunam ti idatdaton ko kun ka nga ayat. Nabayagan nga idardarirag ko kun ka daytoy. Ngamyalang-alang mo. Iso nga ita. Kasapulak ti konkreto asungbat mo. Pang-asim Hazel. Aklunam kanyak ti pudno amarikliknam. Talagaan natangkan ti ulom, Franco. Awan dumayo iti amam abalasubas. Ibagamon tanyaman na kayat mga ibaga, mamang. Kan pangasim ko ma. Di nakipadakan ni Papang tagduma kami. Anya ko matinagdumaan yung ay. Agpada kayo lang. Dalapos kayo. Uray anya kita ti babae paggartaman nyo. Anya ko matimaganap mo iti babae nga agpapay iti club? Babae ang naglabas iti ado a lalaki? Ibagayin no anyaman ti kayat yung ibaga, mamang. Ngamday ti tandaanan nyo. Siyak ti pudpud no ang makaamam mo iti kinasya asino ni Hazel. Awanan ti sabali. Kayat mo asawan. Kayat mo lataday jay a babae. Ay ayatak ni Hazel, mamang. Kat awan ti makalapid kanyak. Pues, manipod ita. Awanan ti karbang amit anyaman asan ni kwada ito a pamilya. Awanan apulos. Awan anyaman na kanyak dayta, mamang. Raumak dayta pangadeng nyo. Ngam masapul arauman nyo kumamat ti desisyon ko. Manipod idin, kanayon na ko na pagsasawan ti inak manang Emmy. Ngam awan anyaman na kanyak dayta. Di na kayat idi apumanawak iti balay mi, ngam siyak a mismo ti immadayo kat nagsalukagak. Apaman ang nakaurnungak, ingkalaysak ni Hazel. Kinid daw ko ti bendisyon dagiti dadakkel ko. Ngam tilaeng amak ti dimmaray manang. Pulos asaan ang nagpakita ni mamang. Nupay kasta, saan kami anaumak ni Hazel anangay ayo ken ni mamang. Aging gaalimok nan, kat naawat na kami matlaan. Nang runa pa'y idinakita ti apu ko na. Idinapagasatak ang nakagteng dito'y Canada, ad-addamanen ang nagsalukagak. Agingga ang naalak dito'y ti aginak, agraman ni ikay nga ipag ko. Idi awan pa iti pandemic, pasaray umay dito'y damamangken papang. Ita, da kami ti agpangpanggap nga agbakasyon dita Pilipinas, tapno makadan nami dagiti dadakkel ko, akadwak ti anak ko, ti asawak, ken ti ipag ko. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Franco. Franco, kablaawan ka pagayam ko. Awanan ti makunakpay, ta kompletos recados meten ti insalaysay mo. Mamatiak nga agpaay nga inspirasyon ti insalaysay mo, kadagiti naayat adumdumngeg. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.
Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Elvira, manipod ijay Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elvira, kat ibagamlatan at taga Cagayanak. Nalaos ti ragsak ko, idi na ibagakan insuro kanyak ti anak ko dahito YouTube channel yo, kan no kasano amang gan kayo. Dito'y ngamin lugar mi, dagiti drama iti radyo ti kang runaan apagliwliwaan mi. Nang runa, idi saan pa'y anaidanon dito'y ti elektrisidad. Pinadas kumatan tinagsurat, idi mang mangagakpay laang iti radyo daytoy a drama, ngamdak sang gasat, tasaan ko anangag ana ipatangatang tipadas ko. Iso asapay lakuma, ta iti daytoy a gundaway, kat maikan matan iti gundaway a maidrama to'y padas, nga inak isalaysay. Duala ang tinagbalin nga anak mi iti daydi nagawanan nga asawak manang. Talo laang titawan ti inaudi idi pimusay day di asawak. Gapo tanakimat, kabayatan ti kaadda na idi ijay taltalon. Aklunak anarigatanak anang isakad iti panagbiag mi nga agiina. Nang runa pay kat ada diferensya ni Bugoy nga inauna nga anak ko. Bugoy! Bugoy anak! Umaykan, tagdigos kan! Bugoy! Apaya sana sumungbat ni Bugoy. Ay, pimanaw man nga tanadyak na siputan. Anya lakit din dyan. Nanay! Umaykan, Elvira! Sika talaga, Bugoy. Ada ka mo't lagayam itilikodak. Kunak tumat, kitot ka nanay. Sika talaga. Alan anak ko, agdigos kan. Tapno saan manan ako na andag iti kaayayam mo, anaang dod ka, ha? Ha? Ang dod Bugoy nanay? Saan mo't ket di anak? Ngam gapo takanayon ka nga aglinget, takanayon ka nga agkainaran, agadiwara ti agatlinget apayud mo. Ha? Iso agdigos kan anak ko. Tapno saan da ka manan asurunan, dagiti makaayayam mo. Nay, adda assignment ko. Kasta ka di, neneng anak. Won, Nay. Anya ti assignment mo aya? Math, nanay. Division. Sige, tulungan ka anak ko. Ngam iring pasko lang ter aramidak, ha? Won, nanay. Iso abayat nga iring-ring pasko ter aramidak. Ingkasukunan ni Manong mo abugoy. Makiay-ayayam ka dagiti ka aruba di tabatog. O sige, Nay. Ibagamkan kwa na taagdiramos, ta sigurado ang nakalingling manan ni Manong mo. Won, nanay. Bugoy anak, apay adi ka pala mapan maturog. Anyat tang tangadam iti tangatang aya. Kitaan Bugoy no adda tatay nay. Ha? Kasano ko maamakitam day di tatay mo ngay anak ko, kat nabayagan nga awanan day di tatay mo. Baga ngamin ka ay ayang Bugoy no matay tao agbalin bituan nay. Ha? Sudak kano silaw rabi ikanda lawag dalan tao iso
tatay, silaw na dadalan bugoy no rabi. Bugoy, anak. Iso kita bugoy nga to amangan adat tatay kaya't bugoy kita tatay. Bugoy, anak. Saan a literal nga agbalin abituan dagiti pimusayan nga ipatpatag tayo iti biyag. Ha? Nalabit a pudno nga agbalin da agiya dagiti mapanawan da dito'y lubong. Ngam saan tayon a makita pa'y ida? Ay, pagarup bugoy no makita tatay kunak no adat tatay kas bituan. Bituan mo lataday di amam, anak ko. Igiya nakaakanayon nga uray na isinan ito'y abiyag. Ngamket di, saan nga agbalin a literal abituan dagiti ipatpatag tayo apimusayan. Ha? Dayta ti kanayon at tandaanam, anak ko. Nanay! Oh, apay neneng, anyat na pasamak. Ni Manong Bugoy! Ha? Apay ni manong mo? Lukluk wanda ni Manong! Anya? Sa dino ti ayan ni manong mo? Ijay kanto, nay! Neneng anak, dito'y kalaang ha? Inaksukunan ni manong mo. Jaklakit di itulok a paglulukwan dagiti istambay ni manong mo abugoy. Dito'y kalaang, anak ko. Nakurang ti panunot ni Bugoy nga inauna nga anak ko, manang Emmy. Iti edad na idi a 19, kasla agpampanunot pay laeng atalo, wenno upat ti tawen na. Saan met a nakadapaw iti pagadalan ni Bugoy, gapo iti kasasaad na, ken gapo iti adda a kabibiyag mi. Pasaray paglulukwan dagiti miron iti lugar mi ti anak ko. Pagsalaan, ibaon, pagkakatawaan, kanoan niya pa'y dita ti ar-aramiden da kankwana. Idi si bibiyag pa'y ti asawak, masansan idi nga adda makariri na akalugaran mi, gapo iti panangisakit na ken ni Bugoy. Ngam idi awanan day di asawak, siyak mutten ti simublat a makiap-apa, gapo iti ar-aramiden ti dadduma iti anak ko. Mabalin ka di ang makasarita ka, Dodong. Nay, apay, Nana Elvira, at pagsaritaan ta? Mabalin ka di, Dodong. Sardengam ko mapaglulukwan kan dangdangran ni Bugoy nga anak ko. Ha? Ano eh? Kung namatla na sino ka namang bilin kanyak, Nana Elvira. Awan mo't dakas nga aramidag iti retarded nga anak mo. Katno da nakakita din ang ram? Kan saan a retarded ti anak ko? Anyakit ta saanin? Naglawag a retarded di anak mo. Di mo man ilibak ti katataw di anak mo, tagdadata mo. Unay kan?
Nakaro ti panagsasaom maipapan iti anak ko. Naimbag ko man og paiso day tanga ibagbagam maipapankan kwa na. Katagpay sumay, retarded di anak mo. Nakurang ti panagpampanunot na. 19-20 taon na, ang kaslag taon la iti upat na agsasao ka nagtigtignay. Kat si Kangay, 30 ti tawon mo. Ngam awan pa'y nasaya at nga aramid mo. Ah, Saan ket din ngagpaiso? Day talamang keyboard dito lugar tayo ti amom. Iso ano at daman ti pudpud do ang maawagan iti retarded. Si kaday taawan ti umno nga aramid mo. Adaing, ano din nadamag ko ang napasamak. Pinagsasawam ka naman ni Dodong at Ipraw. Kasanumat ngamin manong, nalabusan ter aramidan na kanibugoy nga anak ko. Apay ngamin ay ading kaw. Agromot ngaminan manong, kanayon na paglulukwan ni bugoy nga anak ko. Aramidan na mo na pagkakatawaan di anak ko. Ay na. Ididamo, inaramid na pagkakatawaan ni bugoy. Sa anak ang nagtagtagari, taamok nga agsalamot ni bugoy, nukas jay ang makantyawan nga agsala. Kalpasan na, nadamag ko akong formula kano ti impaaramid na iti anak ko. Nakakaasi ni bugoy a pinagsaksak do na kano iti pagdigos na iti ubog. Ah, Saan ko man ang nakita mismo, amok apod no tinaidanon kanyak manong. Tanapalalo tilinget ken bannog ni bugoy asim mangpet. Ngam tinakaro, dinangran na pa'y ni bugoy. Kat daytan ti jak mabalin apalabsan manong. Iso a kinasaritak. Tidakas na, imbaga nakit din kanyak a retarded kano ni bugoy. anya? Dayta ti agpay sumanong. Iso adya ko nalapdan ti bagi kat pinagsasawakon. Ay, amo tayo amin ti kinaloko ni Dodong dito lugar tayo. Amangan katnoan niya ti aramidon day jay. Iso at tinasaya at Elvira. Bilenom ni Bugaw ita saan laangan nga umas asidagkan kwa nawan. Kanayon abagbagaak ni bugoy manong. Ngam amu tayo mati kasasaad na. Iso asaan lata malapdan nga dagundaway nga umasidag ka ni Dodong. Basta, ikagumaan tayo laangan nga iliklik ni Bugoy kan ni Dodong. Tapno awanan tinakarkaro pa'y ama pasamak, ading kaw. Hoy, retarded. Ha? Naglastog jay inam. Kunamlan asino. Hala, saan lastog nanay ko? Sinpat dayjay, lab na bagoy. Lastog jay inam. Sana nasingpot day jay. Naglaing pa sumao. Bungangera. Ha? Iso atap no makabalo sa kiti pa nang ibabain na kanyak. Sikat ipagikarwak. Anya, aramid mo, bugoy. Apay, ikam mo imag. Ibat mo, imabugoy. Ibat mo. Anya nga ibatan nga ibagbagam. O may kakit di. Sumurot ka kanyak. Saan? Dodong. Di mo, bugoy. Ipatanak. Kanakad. Sumurot ka kanyak. O may sikat ibalsak ka po iti inaramid kanyak di inam. O may ka. Nasip ngatan, nga maawan pa'y laang ni manong mo anak ko. Ayan na nga, Minay. Tsak mo tamo no ayan na. No sa dino tinapanan na. Ti amok, makiay-ay-ayam laang itay malum di takaroba. Nanay?
Madanagan ako, Neneng. Ang mga noon yan tinapasamak ka ni manong mo. Ha? Isungagyan ka lang dito balay, Rumarak ta sa pulak ni manong mo. Ang mga noon yan... Nay, ni Manong! Huwag nagpaiso. Timok na dayjay. Mabit lang tayo nakitaan ni manong mo. Uray lamabriat ti barukong ko. Apaman ang nakitak tilangan ni Bugoy nga anak ko iti daydi akanito, manang Emmy. Nakakaasi tanagado ti garumyad na, ken madlaw ang naparigat iti husto. Tidakas na manang, di na kayat nga ibaga no asino tinangranggas ken kuana. Basta ti kunana, sa anak kanon a makiap-apa. Ingka gumaak nga amuan no asino ti responsable iti napasamak. Adda dagiti mangibagbagaan ni Dodong nga isumot laeng ti atap ko, ngem awan ti pamanagnak ko. Awan nga rod ti naaramidan mi idi, no di ti mang taripato ken ni Bugoy, tapno agimbag dagiti garumyad na, ken ti mang bagbaga ken kuana akanayon nga agannad. Kumustan ni Bugoy nga anak mo, adeng? Nasaya at matmanong, ngam kanayon ayam amakak, tamasansan manen amakikaruba. Ay, Mabutengak nga mga nood damanen mang kabil, wano mang pasakit ken kuana. Nang runa ket saan kumot ang mabantayan akanayon, nang runa no mapanak makitegged. ay, ti Nasaya at Elvira. No, kasta nga dapapanam. Itulod mo lang ni Bugoy iji balay. Umyan pa ilang ijay, nang runa no adasirek iti pagadalan ni Neneng. Manong, May mayatain, ti kasta nga aramidam, ngam ti adamanin dagas ang mapasamak ken ni Bugoy. sige nga rod manong. Masapul nga agannad tayon, adeng. Nagruna ket adda dagiti rinoker ti panagpampanunot ken aramid da akalugaran tayaw. Dayta nga rod ket tinakamamak. Iso anas kan nga agannad tayo akanayon, manong. Naawatam ka dito inyeksplikar ko ken ka anak. Nanay! Kasta laka-laka day ta lesson mo. Basta tinapatag, awatam ana imbag no anya tilinaon ti binasam nga ababa nga istorya. Tapno sigurado amasong batang matdagiti sa ludsod, wen? Nanay! Ne, tangay nalpasan ti assignment mo, panawan ka pa'y biit, ta inaksukunan ni manong mo. Siya ko, Nay! Ha? Sigurado ka anak? Nay! Sige nga Rod. Elvira! Ha? Ni Apong Ising! Uwan nga paiso. Apay nga ta. Anya tinapasamak.
Apay nga impanday di ospital ni Bugoy na naising. Ay na, inarayat na ni Dodong adangdangran tinagbuatit anwang. Anya? Dahita ti agpaiso Elvira. Ngam ti dakes na, naibawing ka ni Bugoy ti atensyon tinagbuatit anwang. Katay jay, ison ti sinangdo kan imbadak-badak tinuang. Diyos ko, damanong mo apon siyaw tinangitaray ka ni Bugoy di ospital. Inaramat na ti tricycle na Dodong. Ti anak ko, ang mga nanya ti mapasamakan ko na. Ikararag tayo, asapay la kuma, tamalasat ni Bugoy tinapagteng na. Nang roon na, kat nakaaro ka no ti donor na. Gapo iti panang sangdo tinuangkan ko na. Manong, nagsam na ito yan napasamang ka ni Bugoy. Awanan ti anak ko. Awanan ni Bugoy. Elvira, ading kau. Nakakasimot ti anak ko. Kasday lang arudan ti kasasaan na. Isupay ti nakapasamakan ti kastoy. Amin dagiti kalugaran tayaw. Ibilbilang daabanwar ti anak mo, ading. Madong. Naidumduma ti kinaturod nga impakita ni Bugoy, Elvira. Sana pulos-an nagduado-an ang rayat kan ni Dodong. Itilaksig ti pagkad asarang tanda. Madong. Nana Elvira, Tata Poncio. Ading kau, panawan kayo pa'y kundi Dodong. Asikaswak lang dagiti makilamlamay. Makipagrik na. Nagkidawak iti pamakawan. Nana Elvira. Siyak makagapo. No apay na isagmak ni Bugoy. No dinak ko mainaraya. Saan ko man isagmak? Kita, ti anak ko. Tinakakasing anak ko. Itilaksid dagiti madigay nararamid mo kankwana. Imbwis na lang tatibiyag na. Parakan ka. Uwan nga ron, Nana. Iso kayat ko tagkin daw ka na kayo iti pamakawan. Ken iti mismo abangkay ni Bugoy. Ang pakawanak, gapo ka dagiti inararamid ko kankwala. Nang rona ti panang parigat ko kankwala idi. Anya, sika, di responsable, itinapasamang indikan ko na. Jakilibak na Elvira. Aklon, siyak tinangdangran kan kuha na idi. Takayat ko abalsan, gapunta na ibabainag, idi pinagsasawandag. Baka malindag ko ma. Baka malindag.
Naklaatak iti daydi nga imbuksilan ni Dodong, manang Emmy. Ultimo dagiti kakalugaran mi nga adda iti lamay daydi anak ko. Naklaat da. Adu tinang babalaw ken ni Dodong iti daydi a panangaklon na iti inaramid na ken ni Bugoy. Ngem siyak, jakon sinidirpay, gaputa amok nga uray anya ti aramidag, saanen a maisubli ti biag daydi anak ko. Gan maysa, nariknak tinalaos a panagbabawi ni Dodong kadagiti inaramid na. Iti apagdarik matmanang, nagbalin a banwar daydi ibagbagada a pangurangan nga anak ko kadagiti kalugaran mi. Adda dagiti timulong, ket aklunek met adakkel tinagbaliwan ti biag mi iti buridak nga anak ko. Gapo kadagiti tulong a naawat mi idi pimmusay ni Bugoy. Daytoy ti padas ko. To'y pagayam mo, Elvira. Elvira, pagayam ko. Anyan ang nagsaom tinapasamak iti daydi anak mo. Talaga akasakitan para iti maysa nga ina, a makita a maisagmak ti anak na. Ngem iti sabali a banda, maysa a pagsarmingan tinagapwanan daydi Bugoy nga anak mo, tapno maamiris ti dadduma, nang runa dagiti nalaing amang pasakit, ken mangimameg kadagiti adda pakapilawan na. Alakastan pagayam ko, ket agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon iti dana ti biag.